aras madihita saluhuna. Andorang sota tangihon hatan itu hata nagawi renungan di hari sadarion. Jumolo hita martangiang. Sondang sian debata hatiuron sian ginjang. Baiture sondangi ma rohanami asa sonang. Lau manjalo hanguluan pinatupami o Tuhan. Amin. Hatani itu hata nagawi renungan di hari sadarion hari Senin 20 sia bulan Juni tahun 2026. Imana tersurat di Kolose bindu tulu ayat sada dohok 2. Asamolo naung rap hamu dipahehe dohot Kristus, jalahi hamu ma akana diginjang. Ai disido Kristus hundul disiamun ni debata, akana diginjangi ma parrohaho kamu, unang ma akana ditanoon. Ima hata nitu hata. Arahom ma ngulung tu debata. Hamu nakadonga molo disukut tu hita. Ahado natalului di ngoluon. Buido maragam alus natabain. Isarana adong mandok hamoraon do. Jabatan, sinadongan, jalamoludung dapoti sonang manguluku. Adong do muse mandok keluarga na harmonis. Sudi na idenggando molo hombar tulo monirohan di debata. Turbukta sadarion mangajari hita asa mangulu di bagasan Kristus. Unang mangulu tu dirita sendiri. Godang dohalak mangulu holan tu diri na sendiri. Mangulu dohot aturan na sendiri. Mangulu holan mementingkan diri na sendiri. Asa fokus ni nguluna tu hagio ni daging na. Parmainanon, ahodaron, riting ni roha. Hisap-hisap na roha, ro dipangahuti para dibataon na liban. Daya 5. Dulawan nakajol madui saluhu na. Ido umbahen nguluna tung dao siyan debata. Ido umbahen marhiti turpukon didok asa molo naung rap hamu dipahehe dohot Kristus. Jalahi hamu ma akana diginjang. Akana diginjang ima parrohau kamu. Akana diginjang ima akka nahombar tulo moni rohani debata. Ima ngulu partodiota. Sebaliknya akana ditoru akana ditanoon ima namar tudu-tudu tuakka pangalaho hapur tibion. Jadi marhite turpukon diajari dohita asa unang salah fokus. Tapajulu ma Kristus naung mate jalahehe di ngolut taon. Unang gawe mariswang pandobusion nei di ngoluta. Taraho mangoluta pikirata namar hadumuan tu debata. Jada tabaim ma Yesusi nomor sada di ngoluta. Lapatanna lului harajaun di debata. Soalnya tersurat di Matius 6 ayat 30. Jala sarombang dui tuhatan di debata ima. Jala nasa siulaon manang dihata manang pambahenan saluhu naima marite-hite guarni Tuhan Yesus. Lapatan na sudi na taulahon di ngulut taon hombar may tulo moni rohani debata jala unduk kita tuibana. Amin. Ale Tuhan mauliate ma disude holong ni roham. Saya jari maami ajari au asa say mardalan di dalammu hombar tulo moni rohami.